Ju ju a patturu turu mor hojpeye viewers uno sidu ar mor hojpeye subscriber jidukko ago toma idu bekkuno idu ju ju, aro mui toma idu ekko nuo video loi ejal dilungi. Te ibe je degor ibe olode Dangu Ulong Chakma, Mondirosora Borondi adamottun CADC Mizoram. Ecche ottat guri tar goran puri janar karone besera hissu bajei no pare. Te senottei mor jidukko hojpeye viewers ba subscriber ago, mui toma idu siddigol hojoli gorongor. Tare je jei pari, je jei dukko pari tare sombol guribatte besera hub dukkur bisoy, hissu bajei no pare, document hoite, te tenga poije, te aro solar-o set, tar sei loge dhan elak, 130 ton moto sindokke. Te senottei mui bar bar hojoli gorongor toma idu, jat bei babinei tare je jidukko pare sige serana sombol guribatte mui iben toma idu hojoli ragong. Ei toledi screen-ot je account holder name, account number, IFSC code, te GPay number de oye, te ei number unot tare je jidukko sombol guri pare, te sidukko sombol guribatte mui toma idu iben siddigol hojoli ragilung. Te aro ek polla sejedi bekkunore ju ju a patturu turu. Te sei salen tar gor puri janar dukkan. Mondirosorat ei ye Ulong babu goran puri gelegoi beledi bor madanot. Ekkan pojayo bajei no pare. Manuj ekjono no elak. Mondirosora adamot. Ulongo goran puri gelo de ai. 12:30, hissu bajei no parlung. Jare ye tara ye goran nei. Ekku darun puri jadon de ai iyot. Hissu nei ar iye. Ei so. Hissu bajei no pare. Maribatte siyon nei, mari no parlung. Ei. Iyot aho, hi document. Hissu nei. Iyot olode ekko sugor, sibeyo jeyo puri. Ei. Iye so. Ses goda puri gelo goi. Nei ebar. Ei. Ei so. Ebar nei ar. Dego. Hobar nei ar, hissu nei ar. Hello. Hudu ago tumi, hudu ago? Ondaran puri jadon de.